Moni nde zachitika ku South Africa ku Johannesburg akuti papezeka kuti mpolisi wina anapezeka kuti waomberedwa. Mpolisi dzina lake Benele Skosana. Benele atanali ku shop kwake anasegula shop. Nde ali kumene koko apakaya matsegula shop amatani anapezeka kuti panangotulukira anthu awiri anamuombera kangapo mkuthawa. Anagwa pasi ndikutani ndikumwalira mpolisiyo. Koma ma CCTV anathandiza kuti achita identify anthu aja. Kunyumba mkazi wake wa Benele anali busy kupanga arrange mwambo wa maliro. Akuti pa nthawi imene yoyo Benele analota wangochira kumene anadwala kwambiri wiki before cause nkhanizi zachuka dzulo pa 14 February. Wapeza kuti Benele uja anadwala kwambiri akuti kaya anadya chakudya anagula chakudya pena pake ndikudya ndi anadwala kwambiri mpaka na kuntchito anampasa leave. Ndi anali pa leave kufa choti wadwala amakhulupiriro wajesedwa poison. Mkazi wake ananena kuti naiso anadwala nawo koma mpaka na kuti anadwala kwambiri kena kunkukanga kuti wayamba kupeza ko bwino. Mpamene anapita ku shop kwakeko wapita ku shop kwake kwapeza kuti anthu awiri amuombera. Ndi chifukwa chonena kuti chapafupi panali CCTV. Apolisi nangaso sikufuna kugwira amene wapha mpolisi nzawo. Atafufuza anamupanga identify munthu mmodzi mwachifukwa mbawo mpaka anakamugwira atanabisala kaya ku hostel kwina kwake. Atamugwira kumeneko ampanikiza wapeza kuti yeyo waulula. Zonena kuti maliro amayikidwa lero pa 15 February dzulo anthu ali mkati mopangabe ma preparation mwambo kukonza mwambo wa maliro oti afuna kukayika maliro lero. Munthu wagwidwa uja akuulula unena kuti ine nankulipiridwa nandipanga haya ine ndi nzanga. Akufunsa kuti kupanga haya ndani akuti ndi mkazi wake wa Benele. Anthu amayi Benele ali busy kupanga mwambo wa maliro akulira. Ndi amene akutumana akuti ndi amene wanditani ndi amene watituma anatilipirako ati balance azati anatiuza kuti atilipira tikamupha akafa ndetani atilipira bwino balance. Ndemoti maliro onena kuti ayikidwa lero pa 15 akazawa Benele Skosana akatani abangidwa dzulo ananyamuka polisi akagwira ku maliro komweko anthu ali mkati molira kwamanga kunena kuti inuyo ndi amene mwatuma anthu kuti awaphe amuna anu. Komanso akukhulupirira kuti amayiwo ndi amene anawadyetsa abambo chani poison kona anadwala mpaka kukhala off pa ntchito. Atachibale anali akukayikira ndithu kuti m'bale wathu uyu kudwala ukuku poison uyuyu amakayikira kuti ndi akazi awo koma analibe umboni. Ndeza ngochitika kuti chifukwa chonena kuti sanafe ndi poison uja nakhanga tayamba kuchira mpaka kunyamuka kumapita ku shop amayi aja atani atuma anthu kunena kuti taamaliziseni apo. Chifukwa chenicheni sichikudziwika sana nene koma achibalewa kunena kuti m'bale wawo polisiyo Benele anali pa mavuto kwambiri amakhala moyo ozunzika kwambiri ndi mkazi ameneyo. Chithunzi chake ndi chocho azivindikira mbulangeti nkhope anapeza ali mkati molira kumaliro nde palibe chithunzi chenicheni choonesa nkhope yawo. Koma nkhani zina zikuchitika kutiko zikuchitika ku South Africa munthu ngoopsa ndithu mbambadi magona naye pa bedi limodzi osaziwa unena kuti akusemera chiwembu chotani nthawi zina. Zikomo kwambiri.